الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا متقبلا. اللهم افتح علينا فتوحة العارفين بك يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. Ramadan kau. Oh, dito ya ko muadji pakai itu masjid negara miskain itu. Oh, betul. Na in pengajian na to ha dum ini din ha mga nawasya ko amo na in adab at tawakan pangaddatan halaw masjid. Bukon siya biya dagbos piyagtuuran amo in hirihil pangadjian sa sumakawa ha lugay biya mga nag-ukay-ukay sing kitab biya malagbo pangadjian inamo inlong ta makawa bang uno naman in biya mga pangaddatan sa rayaw-rayaw sa lingkat-lingkat ha amo in biya katutan yung madaran iwan sinlong ta madaran long ta a masjid na muna hari pakitan yung makad to paamuin pangaddatan niya ataw kan biya ka to mag-usal bang unuin sa rayaw-rayaw pangaddatan amuin pakayon na to halaw masjid. Sabuton na to na in hadithin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dengkan Abu Dhar radhiyallahu anhu. Nagsabda in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man bana lillahi masjidan kamafhasi qata banallahu lahu baitan fil jannah." Ini ni amuin kalabdihan muna sin amuin bay sin Allah Ta'ala. Sabab in masjid na actually in masjid bukon man ini bahasa sinog. Oo. Bang iniwi akad tuon tapapasa sinog na ngiyanan sin mga pakato langgal lang niya. Oo, langgal. At ini paglalanggalan sin kathan. Oo, bihan. Sa in masjid bahasa Arab. Bahasa Arab. Nawang tabi ang mga literal dilan meaning bihayan in amin lang ni masjid bimana atin amin pagsusuduran pag-iibadatan na kalabbihan din ha mga nasabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man bana lillahi masjidan hisiusyu in makapawangon masjid sa biutang din di lillah hisiusyu in makapawangon masjid hakarna sin Allah bimana bukon karena supaya maiyan in kita nakapawangon masjid bihini. Atau supaya long simbahasa kay ng propaganda lang. Atawa uno bang uno. Sa biyangon mo hakarna sin Allah Ta'ala. Walau ka mafhasi qata. Misal lang niya biya. Lagbo lang ni amoy biya mga pukad manok-manok. In qata, manok-manok siya. Matari atawakan manok-manok. Naguhula lang niya amoy sahra. Desert yaon. Oo. Mabiya siya lang nilagbo-lagbo biya sin amuin asang yan. Oo. Na bang si amuin biya mamugad magpugad na biya atawakan mangiklog na halupa siya magkalot siya kaari. Bukon siya maghinang biya sin kaywa na manok-manok yaon amuin pugad. Nasa maanahan siya pugad sabab na in pangingitlogan niyan na bilang pugad na siya.
Misan long niya lago-lago amoy pukad manok-manok yaon, banallahu lahu baitan fil jannah. Hati niya, murah-murahan, patindukan siya sin Allahu Ta'ala bay halon sin sulka. Allahu Akbar. Tinya, din ha mga kalabihan, sin amoy magpabangon at tawakan lang ta maghinang masjid. Sa nasabot sin mga ulama, impag iyanon din doon magbangon masjid, bukon sadya lang ta amuin timugtob na sadya rin doon, hamuin tao, amuin lang ta nagbangon kanya, amun naggasto kanya, nagbalanja kanya. Da na rin dito, insa suko sin mga amuin lang ta, sarin na in mga nagbangon. Amuin biasing kaibanan, kawaon ta maghinang yan. Oon, bangin amin maksud, kamaksuran nila yan, nabukon sa maksud, supaya tumabang ha supaya. Sa in kanila yung usaha. Sa among biakato, biasing kabiaksan, bang kita ni magbangon masjid, amun kita magbaran tuod, na darin nagbalanja din dito. Iban da na rin dito, in sa suko sin amuin timabang, iban sin amuin nag-maintain kanya. Oo. Nakanganan siya, makalamod siya rin ha mga nagbangon insyaallah ta'ala. Insa suko sin amuin biya mga amuin lang ta pagtawagon nila nag-maintain yan na nagpatutog iwan nagpataptap sin bang biya diin in hikataptap iwan hikatutog sin masjid karayo kanya. Ang kanda in sabda sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, uridat alayya ujuru ummati hatta al-qadhatu yukhrijuha ar-rajul min al-masjid. Kaya kita sin Allah Ta'ala kaku, in kalagbuan iban taod sin karayawan, yanog hara sin Allah Ta'ala pa mga ummat ko. Sambil lang na in hambuk tao, amuin biya mga hiig niya in amuin biya mga paukpuk sadya, atawa kalumi, deng ha masjid, dihilan siya sin Allah Ta'ala karayawan. Hilagbo sin yan. Amuin karayawan sin amuin mag-maintain sin masjid. Nasa kali, in bay sin Allah Ta'ala, amun in mga siyabot lang na baytullah, bay sin Allah Ta'ala, bima na in tagdapo, wayro ka in magtagdapo kanya buat malingkan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Habiya nahan ilagbo, iban kalagbuan niya, na in tao amin sumud maun kanya, bima na mamisita, in bisita mo yan maun, palang sin masjid yan, wayro ka in bangmukon Allah Ta'ala. Na, lang ni Dr. Nabulsi, mustahil. In Allah Ta'ala, bang mo siya bisita, hindi niya kahulmaton. Oo. Mustahil, in Allah Ta'ala, bang ko na bisita ka niya, hindi niya kaulong niya hulmaton. Na, biya din yung paghulmat sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Din ha mga paghulmat sin Allah Ta'ala, muna-muna, amuin, dihilan kau sin Allah Ta'ala kamulyahan sarta amuin hipananam kamus sin Allah Ta'ala illanab sin amuin bangkaw makasuok na parahmat sin Allah Ta'ala. Bangkaw masjid, naway sando ka ingbi mga amuin dahon mo magmunajat bangbukon Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Way ruga ing dahon magmunajat sin mano siya bangbukon Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Na kananaman mo, bang ko yan ha masjid, amin, sumud ka pa masjid. Na inini, bang mawaya, intao mo yung imbiya ka to, sumulay-sulay tuod, na lingkod ka ha masjid. Amuin magzikir ka fa Allah Ta'ala, dumwa akaw yahian, kananaman mo bang biya din in ikaw masuok pahadarat sin Allah Ta'ala. Taban, buko ni sabi, masuok long niya biya, unway ni, amuin suok biya sing kita, ini sa, masuok ka pa, rahmat sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Na, sambil in kalagbuan niya, nasabot sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, long niya, idza ra'aytumur rajula ya'tadul masjid, bangkaw long niya makita hambuk kusog, biyak sana siya long niya magkadto pa masjid, fashhadu alaihi bil iman, na saksiin niyo long na intaw ya long niya ang pag-iman niya. Saksiin niyo lang na intaw yung mu'min. Ang kaulong niya makato, makita lang, bang kamulong niya makita hambuk usog. Biyak sa na lang niya magkato pa masjid, saksiin niyo sin intaw yung lang niya mu'min. Na,
Ampa niya, siabot in amin parman sin Allah Ta'ala, innama ya'mur masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Na yan din ha mga alamat. Hikamarwan niya. Siabot sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Ini ni hadith ini. Sa umpay sabdin ha mga nasabot kayo ng hadith, bukon pito ini, dugaing isab. Oo. Sa din ha mga, bukon sa diamin pito, long sin Imam Ibn Hajar al-Asqalani, kitab niya Fathul Bari, ini nilaw niya hadith ini, din ha mga tumpukan si manusia, pito, tumpukan si manusia amin pasilungon niya halambong sinars niya, haadlaw ka na. Sa bukon sa dalong niya, tub-tub din doon, amin pito yan. Hahadith yan long niya. Sa umpay sablong niya, kaibanan. Nasabot na kaibanan hadith, amin mura-murahan makasilong halambong sinarsin Allah. Na. Sab'atun, pito tumpukan si manusia, yudhilluhumullah fi dhilli. Pasilungon sila sin Allah Ta'ala, halambong sinaras niya. Yawma la dhilla illa dhillu, haadlaw amin way nakasilungan sin manusia hadlaw kana. Adlaw kiyama. Amilong sin mga ulama, siwu dain parayaun mo, iban sin paraubon mo, inpadi mo yan. Parayaun mo, paraubon mo, way nakabakan mo rin dito amin lambong. Way na. Buat malingkan amo rin lambong, amo in papanjarin sin Allah Ta'ala, amo na in lambong sin aras niya. Na rin na mga nasabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amo na lang niya, rajulun qalbuhu muallakun bil masajid. Amun hambok, taulong niya, nakakantong injantong pangatayan niya ka masjid-masjidan. Di mana, sambat tayo po ito na dulbaki, bukul isab nakakantong patay mo lang niya masjid. Sa sumakawa, amun ikaw lang niya, bimbang mo lang niya a masjid. Taki mo lang niya bihan. Sakana, in ikaw yan, mag-asuwo, atawakan, magdumulsin amin wakto, bang wakto na, bihayat to. Nahambok in din ha mga jumlahan sin amin mga makasilong halambong sin arsin ha Allah haadlaw kana amo na intaw yan. Na. Hikatunia long sin Abu Uthman kataba Salman ila Abi Darda. In Salman al-Farisi bukon si Arab, Farisi biya dayng ha Iran. Simulat siya long niya kan Abu Darda. In Abu Darda, bukon niya langgong sa sumagawa. Dahin ha mga amuin narani nagtaymanghod. Pagtaymanghod sila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salman, ibang sin Abu Darda, simulat. Simulat in Salman kan Abu Darda, ya akhi. Long niya, ya akhi. Ya ko long niya taymanghod ko. Liyakunil masjidu baytak. Hinangalong na in masjid bay mo. Na in kaptangan inibok ko ni sabi ng mubay, dito na ko, hinang mo na sa pagtukan, hinangan mo na rin ito pagkaumbok kung bihat to. Sabi na hinangon mo yaon, isa kaulaula amin hahantian mo pag-ibadatan pa Allah. But in masjid, biangon siya, bukon pag-unuhan yan. Bukon ang mga pagpapanayaman, bukon pagtuturan, bukon pagkakaunan, bukon pag-istoryahan, bukon pagtatambayan, sa sumagawa, hahantian sin mga sila mabaya, amin magjikir, iwan mag-ibadat pa Allah Ta'ala. Iwan nanaukan sin, tuturunan sin rahmat sin Allah, tuturunan sin mga kamalaikatan. Fa inni long sin Salman, bunal to, diungog ko, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul, diungog ko in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsabda, al-masjidu baytu kulli taqiyin. In masjid, bay sin tiap-tiap nagmamabuka pa Allah. In masjid, bay sin tiap-tiap siyulagan din ha mga nagmamabuka pa Allah. Waqad daminallahu azza wa jalla liman kanatil masajidu buyutahu rawh warrahma wal jawaza ala sirat. Sa bunal tuod, piangatasan na sin Allah Ta'ala into para kala ini. Hahisiusyu, in manusia, hinang niya, in amin masjid yawn, bay, hahantian amin pag-ibadatan niya. Bima na amin katatagihan niya na, bang siya mabay ang mag-ibadat, maun siya. Uno yatin amin to para kala,
Longta, amuin garantoran na atawakan piangatasan sin Allah, ar-rawh, bimana amuin karayaw amuin kahanong sin pangatayan, karayaw parasahan. Hikamaruan niya rahmat sin Tuhan, hikatunia murah-murahan, amuin makalaway kau, murah-murahan makauntas kau hadan sirat hadlaw kana. Hikaupat niya, ang kandalong ni Dr. Nabulsi, parayawa. Bangkaulong niya magsambahayang na ayaw long niya palabiha in amuin kaiban ng tampat. Malaingkan, bang aun sarapat long niya in masjid, amunad to in amuin pagsasambahayangan mo. Oo, mayta, sabda sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in Ubay ibn Ka'ab, long niya, kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min al-masjid min. Aw long niya kasakupan ko hambuk kusog. Way na lang niya amuin makaliw sin layo sin bay niya pa masjid dengkan niya. Sa sumagawa wa kana la tukhti'uhu salah. Hati niya di tud siya pagkalipasan si hambuk sambahayang. Hati niya sa kara sambahayang doon sadya siya. Sa siyanin sa layo-layo nagbabay. Bimana ang pagkaiwanan masuok na bukod day sab imaksud na doon, hati niya mga imaksud niya rin doon, basta kesakupan ni intaw yun, di pagkalipasan. Oo, malayo na. Fakilala, aw natubya na nga subukan ni imyan kanya, aw ni sab, riwaya long niya kultula, biya nagduwarwa, long niya inaki ko kanya, law ishtarayta himaran tarkabu fi dhalma wa fi randa. Pangkaulong niya nami di mga himar, donkey, anak-anak kura. Bangkaulong niya bi mga rendi kato amoy mga kura biyan. Bangkaulong niya nami kura, panguraan mo. Himar, donkey. Namang mga kato biya yon mangyari halong daera. Moto na biya yan, tato sa sakatan na. Bangkaulong niya nami. Hasupaya long niya biya mga naman kapanguraan mo lang niya, hawak to tigidom at hawakan ang minapastangan suha. Na, hati niya, pareho namina, ba't kauwi ang mga di natubang mga kato na masigla ka rumatong, ikamaruan niya na arakala ang mga haran, mga mangungot-kot bihayan, at hawakan hapastangan suha bihayan na di na kautubi ang mga kapasuan. Unin agikan niya, Qal, ma yasurruni anna manzili ila janbil masjid. Di akulong niya maraya, in makasuok in bay ko pa masjid. In kabayan ko lang ni mauno, malayo. Sa buko ni etikad ni ini, biyasin buko ni namuin pangahagad niya, biyasin pangahagad sin pakato. Bang masuok pa masjid, mapasulong niya. Mapasu. Hangkan da sas basta amun masuok pa masjid yan, mapasu balong niya. Hangkan da lumayo. Na hindi ko. Indayaw amuno sin masuok ko pa masjid. Tabaan, inyat tumasok pa masjid na in Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala rin sa nagbulansang amoy papasuokon kita. Sawab intikang sintiap-tiap din katutan yung unhon yan, bistahon siya. Bistahon amun tikang. Nalong sinamin tao yun, inni uridu an yuktabali mamsyaya ilal masjid. In kabayaan kulong niya, hisulat long niya in tiap-tiap tikang kuyaw long niya pa masjid. Ay bimana, way bibistahan sinuno yato. Way bibistahan sinamuin bangko sumakato no yaon. Amono, dugay niya, bukong tikang. Long niya waruju'i ila idha raja'tu ila ahli. Kabayan kulong niya, inamin tikang ko pa masjid, ibang sintikang kumui pa masjid, kabayan kulong niya, ikasulat lang niya, tulong niya yan, hati niya karayawan. Naunin sambungkan niya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, invita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kanya, qad jama'allahu laka dhalika kullah. Na piyun na yato kay mo sin Allah Ta'ala katan. Bimana dihil na kay mo sin Allah Ta'ala bang unin kabayaan mo. Hati niya amin tikang mo yato, amin mga pamasjid kau, iwan sin mo ikaw, mura-muraan dihil na tulong niya kay mo. Bimana hati niya imbiya ka to tanwi ni, tiap-tiap tikang tay ni mura-murahan pakain. Pamasjid, iwan sin uwi pabay, insya Allah Ta'ala hisulat karayawan. Sa aun sarat niya.
Aun syarat niya, sa buton tara gana-gana. Oo, sa buton tara gana-gana. Hasupaya, makawata tuin syarain amin biya mga tikang patuoy man sin palawayat to. Bang unuin amin syarat niya. Na, Dr. Nabul si amin niyari, amin tagkitabhay ni. Taban ini pangadjian, dihil niya pangadjian. Tafsir ba yun? Tafsir mga akuam bihayan. Hambuk waktu, nain sila ini mga akuan. Ano ba yung pagtawag yan? Amun libot na yung kahula-hulaan, mag-invite ka nila. Magkato pa mga Amerika, pa mga London, pa mga kuan, mashallah ta'ala. Oh, bukon siya mga kuan. Basta magdihil pangadjian. Long niya, Amerika long niya, ambuk long niya lugal, nakadto ako long niya, nagdihil pangadjian. Naubos man long ning pangadjian. Na, aw natulong niya si mukha ko hambuk tao, nagpakila. Nagpakila siya sa kalilong na inmahud niya long niya, bagay ko. Oo. Na, inagilong niya kako, kingatan mo long niya, bang maunulong ni amin, biya mga amin, maunin layo kulong niya, miyari long niya kay mo, miyari sadya long niya. At amin pamasjid, amin piyag-unuhan bayaon. Amin biya mga piyagdihilan pangadyan, kingatan mo long niya. Nalong sin, di, long ni Dr. Nabul si long niya, di long niya. Nalong niya, hangibu kilometers. Hangibu usok bato. Hangibu lang niya usok bato. Subhanallah. Na, hati niya, maksud lang niya, hangibu lang niya usok bato lang niya bihayan, supaya sadya tumayhog sin amin pangadjian, maun habay sin Allah Ta'ala. Nalawin Dr. Nabusi, wa ahyanan tajidu insanan baytu ala abadi amtar wala yartadul masjid. Magmaap. Kaptangay Dr. Nabusi, long niya, aun long niya waktu makakita kaw long niya, manusiha. Masuok pa long ni imbay pa masjid, sa di long niya makapamasjid. Oo. Aw long niya tao, makita ka long niya yaon, masuok imbay, long pila ralong niya, pila meter dalong ni imbay ni Iban masjid, sa di long niya makad pa masjid. Subhanallah. Na sabda demikian sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man gada ilal masjid, murah-murahan. Ini mga ini hasupaya biya magduruhon na, asal-asal din amin kita niyo tiyatarihan pa masjid, na magduruhon na hikamarwan niya, amin kaingatan ta, ubang maunin lagbo sin karayawan, iban amin huhulmatan sin Allah Ta'ala katutan niyo. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man gada ilal masjid warah, a'adda Allahu nuzulahu minal jannati kullama gada aw rah. Oh. Hisiu-siu lang na amin tao. Amin pa masjid, siwo daha adlaw atawa ka na mahapon harum, on. Tiap-tiap siya lang ni pa masjid, saddiyahan siya sin Allah Ta'ala lalabutan ha adlaw kana-kana. Saddiyahan siya sin Allah Ta'ala lalabutan ha adlaw kana-kana, hatiap-tiap siya lang niya makapamasjid. At niya, tiap-tiap, kau na to pamasjid, bisita na to mong kanya yan, aun sa lalabutan, amoy hiunwayan, tiyataka masin Allah Ta'ala kato. Nabunal, sambat ni Dr. Nabusi, way long nakawakan mo biya ti, way kawakan mo biya mga pagkaon na masjid, sa sumaga tumtumalong niya, aw niya lalabutan sin Allah Ta'ala, hati niya, lipat mang lipat, tamba manamba, di mo sa jalaw niya kananaman. Na, nariin niya mga in masjid, na unin masjid, na muna pag-ibadatan, pagdirihilan pangadjian, pagpapangadjian, in masjid, pagbawasahan Quran, in masjid, pagdurwaahan, na bil mukabil, inlawan niya, nabuko din masjid, pagpapanayaman, buko din masjid, pagmimitingan, sin meeting amuin mga parakala doon niya, buko din masjid, pag inday, uno na sadya amin biya mga biya, duay niya mga nasabutin dito, bima na in masjid haka himut-mutan niya, amunain pag iibadatan. Na, long Dr. Nabusi, indayin ha mga sa lagbo-lagbo lang niya untong
bang mga mag-usaha, makawalong niya, sintao amuin daran pa masjid, amo na makarak siya long niya tay manghud iwan bagay ha masjid. Nabi singkato ini. Biya singkato ini. Kita niyo ba? Bang kita niyo daranda nagdalanggal ha masjid. Misan-san kita niyo rin magkilahi. Makapag-meeting-meeting kita ba? Nang kanday sa nakimugdan daway sabihin biya mga pagngansin pakato law niya langgal. Dabang kita niyo maglanggal na rin doon, magkuan na, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, maunok kita. Aunak to na, bukon na rin asin mga nakaw na. Amin biya mga magbisita-bisita, pakay-vay-vayan biyan. Bukon na yan biya mga madaran magkita Hamin bang doon na yung nakita niyo kavay-vayan na to. Na bukon biya sin halong sinang kaadlaw ang karum, makalima magkita rin doon halaw muna, halaw masjid. Misan kamuri magkilahi, misan bukon magkaw kampong maglasya, maaon in pag-unuyan, in pagsalam siya lami, maaon in pagtawtay mahud. Haantara singkatan. Amo yan hindi na mga along niya, amuin sa lagu-lagu uuntungan, amuin makawa, sin amuin barihiman. So mayta, in sabda sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, wa ilong niya mga manusia, magpulong niya, hambuk lang niya masjid, din ha mga masjid sin Allah ta'ala, magbasa lang niya sila sin Quran, na sila, jamaa yaon. Bukon niya, misan magkilahiwan sin bukon, basta sila nagpun-pun hakar na sin Allah ta'ala, magbasa sin Quran, wa yatadarasunahu bainahum, magpangadji piangadji sila, haantara nila yaon, illa nazalat alaihimus sakina, paturunan sila sin Allah ta'ala, amuin kahanong sakina. Ikamarwan niya, amuin bungkusan sila sin Allah ta'ala, sin rahmat niya, hikatu niya, wahafathul malaika, hati niya paglibutan sila sin amuin kamalaikatan, hikaupat niya, wa zakarahumullahu fi man inda, hipagbansag sila sin Allah ta'ala, hahisiyusunin ha mga ipon niya, hadarat niya. Allahu Akbar. Hati niya mga kamalaikatan niya. Nahisuyin maramo magpangadji, bang bukon amun uno, amun yaon tay manghud mo bagay mo, atawakan kakilahan mo, ibang sin bukon, jamaa halaw sin masjid. Ang kandalaw niya, bang ko pa masjid na, bang aon di mo kakilahan, din doon na daha magkila-kila. Naramik yan, ini kayo sa way kakilahan mo, na dumakaw maguno yan, magkila-kila rin doon, sumalam. Labi luwa na bang aon biya pagkita tabi ang mga jamaa, biya yang pabi kita tabi ayan, na sumalam, salam munta. Supaya biya mauno niya yato. Supaya unwayam, biya kana naman niya sin bukon siya biya malayo. In siya masuok siya. Aun tay mangud niya rin doon. Na adapon aun yan wakto na bang di kakilahan na yat wakid-kid. Bang kakilahan na yung nagmi-meeting. Aun sa biyayan. Na bang bang tayang di nasuukon, malumanday sa sumuksok. Biyayan. Na marayaw inuno ini, dahon magkila-kila. Na amuyad to inamuyin biya mga kalabihan, amuyin sin, iwan kalagbuan sin masjid. Na biyayaon, sabuton na to, amuyin biya mga, dain ha mga, amuyin adab. Pagkabian na had to amuyin kalagbuan sin, amuyin, iwan kalabihan sin masjid, muna-muna, bay sin Allah Ta'ala, pag-iibadatan, na unuin bi mga muna-muna amuin pangadatan, paragbuson na to. Muna-muna, alla yakuna al-masjidu makana li hadithin dunyawi. Suwaylong niya in masjid di mahinang tampat ibang lugal pagmimitingan sin parakala dunya. Bimana, bang biya mga haganta ta, biya magmiting-miting sin parakala pag dunya, na umuno kita niyo na. Gumuagwa na kita niyo dahing hauno ini. Dahing ha masjid. May ta, sawab in masjid, bukun lugal ibang tampat pag-uunuhan yan. Pag amin dudunyahan, in masjid, tampat amin pag-usahan pa-akhirat. Sawab, bukun yaon amin bang mga kato in masjid, amuin bi ang mga pagmimitingan parakala, pag-usaha.
para kala uno na sadya, para kala pagdunya, way lamod. Iyat to din mga adab, panagnaan, in suwaydi, maralong niya, in para kalayam. Bialong ni sinhambuk tao. Kita ba? Bang amoy biya mga mag-meeting sin pag-usaha, para kala pag-usaha, bangkaw mabaya para kala yan, nahaw no yan, hatabu. So, biyan hatawin paguno, pag-usaha. Bangkaw lang niya mag-school, mabaya mag-learn sin mga kuha, nasuway kahaw no, ay school. Biya bukon maunoy, matup, yato kaw hatabu, mag-story kaw sin para kala paguno, pag-school. Bukon ni sa matanam, init to kaw high school, in pag-story, ano yung paguno yato? Pag-usaha. Oo. Hati niya, aun tiap-tiap lugal. Na labi aula na inbaisin Allah Ta'ala, iniunbaisin Allah. Oo. Na isin namin diya mo nagmunajat yaon. Wairu ay diya mo magmunajat, malingkan Allah Ta'ala. Na. Kami sambiyad to. Sambakon na to na imbang insyaAllah Ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. نعم. أون حديث الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم سيكون في آخر الزمان قوم yakunu hadithuhum fi masajidihim. Hasusungol lang niya, huling zaman, maun na lang niya, din ha mga manusia, in pag-meeting nila, roon ha ka-masjid-masjidan nila. At yun, mahinang na pag-unuhayan yan. Pag-meeting yan in masjid, laysa lillahi fihim haja, at yun, way na hajatun sin Allah Ta'ala kanila. Bimana, oy nakarayawan hiril kanila sin Allah Ta'ala. Mayta, pasalan para kala unuyaon. Para kala pagdunya. Na, iyan hambuk din ang mga adab. Hikamarwan niya, tajannubul lahwi wal la'ib wal jari. Kadapin bang mga ipagkwanta mga kaanakan. Sari na maraimbiak ka to maas na, di na ini makalamu din di. Aniban, in magdauraganan, aniban in magpanayam, aniban in katan, uno-uno amin bukol matup, habay sin Allah Ta'ala. In pagbisaran ni bay sin Allah, bat maray misanin amin tao amin amin sa biya mga mataasin amin biya mga unaway ni. In darajat niya biyayan, amun kaluluman ng simbiya kato, pagmamartabatan ta, narisan kita niyo makaunoy ni, hati niyari kita niyo mga makatawakal, amoy imbi ang mga magpanaya, maglangog, haunin, halong simbahin niya. Makaluman. Misan siya di mamisita ko pagkain na yan. In mga kaanakan biyayan, na, langon na to pasan. Nabiya din na bang hauno yan? Habay na sin Allah Ta'ala. Na, sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, uno-uno na. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda'a ahadukum, ito paglangog-langog, pagpanayam ha. Uno-uno na pag nga na magpanayam, maglangog. Uno-uno na. Sambilang mo yung ahon-ahon na tabukon magpanayam, nakalamod na rin dito. Biya din, sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda ahadukum, apabila lang ni amoy mag-ail na inhang katawrin kanyo, fa ahsana wudu'a, ang piarayaw ning pag-ail niya, bimana piarayaw niya, bukon sa diyabi ang mga kadto-kadto bihayan. Thumma kharaja amidan ilal masjid, mahuli, rimo na siya rin habay, pakain, pamasjid, magmaksud, mag-ibadat pa Allah Ta'ala, fala yushabbikanna bayna asabi'ih, fa innahu fi salah. Na, ayaw niya, amon bihano na yung lima niya, bimana ayaw siya magpakulatok, sinamuin uno niya bayan. Amuin mga gulamay, amuin kwa niya, gulamay lima niya. Nao sa mga magbihayan yan, nalamod na rin ito. Fa innahu fi salah, sa wablong ni siya halong sa bahayang. Maita,
Siyabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam intao hamasjid misan siya bukod na nagsasambahayang itungunda siya bang siya yaon dahalaw masjid alaw sambahayang. Bimana gandahan ibang tungbasan si sinallahu taala. Intao sa kaino amoy wala nababatalin ayl niya mura-muran in siya haon yan alaw sambahayang. Bimana dilan siya sinallahu taala sa kaulaulain siya nagkasambahayang. Oo. Na nang kanda makruh sayan. Amo na sa mga magbihan kita yan, magpakatiw, magpakulatok biyayan, magbiyayan, oo, na makruh. Nalamod, naununaran dito. Basta hamin hangan, amuin lamod na siya rin dito, mga unin ni, amuin biya dagbos pagpanayam-nayam, atawa uno na sadya biyayan. Bimana, in masjid, bang biya akat-akaron, bang kita niyo simud na pa masjid, na in focus tan mag-akhirat. Bimana, taikuran ta indon niya, sumud kita pa akhirat, mag-ibadat pa Allah Ta'ala. Sambil amin maglawag sin amin naunway ni. Sambil amin maglawag sin, amin biya mga panyap, amin nalawa, damikyan. Wala da kita, diyaak amin papaglawagun haunuyan, ang masjid. Atawakan amin mga magsari ni magdagang magbi. Naramikyan, sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, Iza ra'aytum man yabi' bang kamu makita tao magdagang atawakan yabta atawakan mami fil masjid a masjid yato ha masjid halaw masjid kusa ba ko masjid haun yan halaw masjid aum bahabihayan na bang magdasin mga pastil way sayan bang magdasin mga way sayan sa aun yan mga bagay-bagay bukon ka nalong niya brad na iragang kuna kay minunuway ni. In cellphone ko ni. Aun sa ambiyayan, ha? Bukod na ito ang mga... Nabasta aun sa ambiyayan, ha? Atawa kalilos kubihan na bakato, brad. Na, nalaong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, fakulu. Na, in kadtangan ini, lang niya, kulo bimana kabtang kamulong niya, atawakan iyanan niyo, bimana suknain niyo. Oh, unin sukna yan, la arbahallahu tijaratak. Bang mahanda ka lang na lalugi. Bimana, bang man ka lang nari na makauntong. Wa iza ra'aytum man yanshudu fihi dalla, bang kau makita tao maglawag sinamun nalalawakan niya, fakulu la raddallahu alaik. Bang malong niya di dahiwalik sinallahu ta'ala bang unin nalawa kay mo. Ang bukwak to in Rasul sallallahu alaihi wasallam, si masambahayang, na aw natud hambuk kusog naglawag sin amin unta pulan unta niya. On. Inarikan niya sin Rasul Usman si mambayang in Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya lawajad bang mandi da karakan mo in unta mo yan. On. Long sin Rasulullah innama bunyatil masajid lima bunyat lah. Biangon in masjid ini, biangon in masjid hakarna sin amuin bi mga pag-ibadat. Buko ni biyangon ni masjid, pagdalawakan sin mga nalalawa. Buko ni masjid, pag-uunuhan, sa sumagaw pag-uunuhan yan. Pag-iibadatan. Bang mahalaw na di muna karakan. Na. Ikatunia, tajannubu raf'il aswat, walau biqiraatil Qur'an. Aniban in magpakuan sin suara, magpatanog sin suara. Nakakabtangan, labi aula, sambilong niya, walau bikiratil Quran, misalong niya magbasa Quran. Ang kanday namun ang mga kamuriran, pagkamo, pag-advisean na mo yan. Labi aula na, bang sopama, aun magsasambayang dahin doon, aun saan aun magsasambayang, nari. Banga mo sila ng biyayan, okay rabi ang mga magpuan. Sa amin, aun nagsambayang, at tiniun ba yan? Paglangon na mo to. May ta, pasal makarilo na to. Makarihil sa saw. Misan pa biya din focus mo, bang biyurong mo, ginis na ayat yaun inibiya na, duwarente ka mo. O, misan biya din masasawra ka uyat to, di ka makapokus, di yato makajari. Ang bukwak to, i'takafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nag-i'tikafin Rasulullah masjid niya. Fasami'ahum yajharuna bil Quran. Nadiyungog sila sin Rasulullah, nagpatanog sila sin pagbasa niya sin Quran. Fakashafa sitra. Biyukisan sin Rasulullah in amin mga amin kurtin na bihayan.
simi bin Rasulullah. Waqal, invita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna kullakum munajin rabbah. Tiap-tiap din kanyo yan, nagmumunajat pa Tuhan. Hatin niya, ini ikaw nagbasa Quran, ini ikaw nagbasa Quran, ini ikaw nagbasa Quran, naguno kaw yan. O iro ka ing diara mo nagmunajat, naghakas-hakas, nagbisara, Allahu Ta'ala. Fala yu'ziyanna ba'dukum ba'da, na ayaw lang na dumihil mudarat in kanya pa kanya. Hatin niya, bangkaw nagpatanog na biya murasin yun yan, dihil mudarat in uno ini, in kaibanan. Ayaw mo lang niya, ayaw ka mo magsasaw siya sawi. Kanya pa kanya. Wala yarfa' ba'dukum ala ba'd fil qira'ah. Iban ayaw ka mo lang niya magpa amin tanog sin basahan niyo kanya pa kanya. Nga. Damikian, long sin hambok sahabat as-saib kuntu qa'iman fil masjid. Hambok lang niya waktu timitindog ako masjid. Fahasabani rajulun. Biyato ako sinambok kusog. Nabuk ko na siya mga rakula bato. Ba't makaulong siya? Naon sa mga bato siwi-siwi. Biyato ako. Tilo ba kulong niya biyayan? Panazar. Limingi ako. Pagkita ko sa inilong niya, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Na faqala idhab fa'tini bihazain. Ato ba kaulong niya? Pakarya ba long niya 2 taon yaon? Pakarya ba long niya? Fajituhu bihima, na tiyawag ko na lang nito. Di ako na lang niya mato pa Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Qal, man antuma? Aw min ayna antuma? Siyo kamo yan. Iwan, deng hauno kamo yan lang niya. Qala min ahli Taif, deng haula Taif kami lang niya. Qala law kuntuma min ahli balad, bangsadya kamo lang niya bangsadya kamo lang niya tauhula. Bukon sadya mun taw ng labay-labay biyayan. O, bangsadya kamulong niya ding hula at tinading Madina, lauja'tu kuma na makalanam kamo to diyan. Kapasakitan ta kamulong niya. Oo, long niya. Tarfa'ani aswatakuma fi masjid Rasulillah. Uy, magpatanog kamulong niya sin amuin suara ni masjid sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di mana masjid sin Rasulullah. Unin baita sin Allah Ta'ala, hindi kita niyo papagunoy, amin, di kita ni papaswarahon, makaliw in amin, makatanog in suara na to ding Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bimana, din ang mga adab, insuway, magmiting-miting na ka, magbasa na ka, mag-uno na sa diabiyay, bangaon sa rapat, hipus-hipuson, inuno yan, in amuin bi ang mga kabtangan, banghalawang masjid na. Na, demikian ang disab riwayat in Rasul in Umar bin Khattab radhiyallahu anhu nakaruog si hambok tao nagpatanog sin suara niya. Long kanya sin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kay ngatan mura kalaw ni banghaw no kaw. Yari kalaw ni halong sin bay sin Allah. Di man napagaddat kaw. Pauno ni pakakakain suara mo. Bukon ko magpatanog. Oh. Bihad to. Na. Din ang mga adab, sin amuin mga masjid, amo na in suway di dumihil mudarat pamasjid, iwan lang ta pa mga amuin magsusud pa lang si masjid. Biya diin, di dumihil mudarat, na amo na in suway kaw mangunway ni, mang lanu-lanu. Bukon kaw bukon magdasin mga malulumi at tawakan mababahu. Pasal bangkaw yan simod pa masjid na ang panagbabahuan na intaw yaon, way na mamaygo sa pamasadya. At tawakan na mo yung mga radyo niya, mga malukay na wala kaya rarakdakan sa pamasadya. Ha? Yuhulasan na siya mato. At tawakan, uno-uno sadya. Amin makarihil siya mga mudarat bima na bahu nagdara, bahu biyayan na bukon din ang mga adab. Oo. Na. In parman sinallahu ta'ala, ya bani Adam, wahai kamu mga anak apo Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Bimana, bang kamu magsambahayang na, pakay kamu sin amin tamungon nyo sa lingkat-lingkat sa rayaw-rayaw na. Bang kamu magsambahayang, pakayan niyo, pamakay kamu. Oh, panamong-tamong kamu sin tamungon marayaw.
Naintamungon marayaw, misan biabukon na bago, misan siya daan-daan na bang mandiarakdakan. Oo. Ataw kan nang lalanala na kitan mahamot. Bukon so pa masadyat, tabi ada kuman, so pa mabiya nang nag-exercise, nagja-jogging kaw. Ataw ka nagbabasketball kaw, yayan. Pabubusi at to, hulas na matto, yayan. Nagunwa ini, nag-ay sadya, kaon pa kaw imuno ini. Si Mambahayang. Na inapang daig mo. Na so pa masadya, aon sa bihayan. Na tubukon nito. Naramik yan, yari na inamuin sa buton na to. Amin mabaya, damik yan, kumawa sin karayawan sin tao. Amin ding habay niya, kumawa karayawan, bang siya pamasjid na. Nayari, sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man tatahhara fi baiti, isiusulong na imano siya, naglano-lano, hawak to siya dito pahaway niya. Tatahara lang niya, bimana, nag-ail na. Oo, nag-ail na siya. Nang lano-lano na siya, habay. Summa masya, ang pasyalong niya, timikang. Mianaulong niya, ila baitin min buyutila pa masjid, liyaqdiya faridatan min faraidillah, maksud supaya, tumunay din ha mga fardo, amin fiyardo sin Allah Ta'ala, bimana, sambahayang, kanat khatwata, ihdahuma tahuttu khati'ah, in hambuk tikang niya yaon, mamapasisin pardusahan, inti kang hambuk yaon, mga katisin amuin darajat sin manusya yan. Bima na, insarayaw-rayaw tuod, bangkaw gumawa na rin haray, haw na ko mag-ail. Manglalo na ng kahaw niyan, haray. Hoon. Manglano-lano, danar nito in, magpahamot-hamot ka, biayan. Oo. Ampay na masabi ayaw ni, biya na pinda. Nabaliktad lang singkuan. Amoy babae, matuyo, magpangunuhin eh. Maglanala biyayaw na bukon manit marayaw. Babae magpahamot-hamot, bukon siya marayaw. Bukon yung maksud isab, magpabahoy sa babae. Manglano-lano sila, sa di sila maguno yan. Maglanala na mahamot yan, among ganta, bang sila makalaway kakilahan. Yak tunay sa blong ning una. Bukon ka. Na, makarilat tukwan ha, mga makarihil, makaganap sa hawat ha kausukan. Na in kausukan biyayaw, nari, amin, asada usog dawa kita. Oo, nari, bang ang lanala na mahamot, magpalanala na mahamot. Uno-uno makarihil, bahuyad to, anivan. Sambil, iyan sin Rasulullah, kita niyo. Inamin biya mga kwan kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amuin papaaniban, hindi kita niyo papakaunon bawang, atawakan sibuyas. Sa bawang sibuyas, amuin uno yan, ilaw. Atawakan misan siya marailiuto sa amuin aun sa bawang amuin biya makaril baho to diyan. Uno naman yung bawang makaril baho yan, biya din. In mga Arab, nakakita na to ko yan. Aun siyang dia gatas sa bukong biya sing gatas di kato amun yogurt lang nila yan biya mas tumiyaon na laban pagtawag nila rito. Amun bigi bawang yan ha, hiwutang sa jaton mo. Ang pawiyan kaunong biya yan. Paun mo biya yan. Kaya namin, atawakan bawang pipison. Biyara si mga magkilaw yan. Sana, pipison ta sa diyam yato. Bayuhon ta siya diyam yato biya yan. Na, makarihil man yung baho. Bangog sinamuin simod. Oo, dugaing magbangog. Atawakan uno na sadya. Amin, wala naluluto marayaw in bawang yan. Makarihil bangog. Amin, asimod biya yan. Na, karay para rin di ikato, bukon da biya uno ini. Bukon da yan biya kabiyak sa hansin pakato. Sa Arab, aun waktu, before pa masjid, makakaun bihayan. Na, bangkaw nakaray, ako natod, baran ko natod. Amun pag, lang kuno ako, meta ako yung nakaraig mari. Aun sa pagtakbir ko naman, nangwan, simiigo bintaw yat to. Na, tuan, Derek, tuan, la ilaha illallah. Una nok, la ilaha illallah. Imbaw, amun nakakaun ni ang mga bawang bihayan. Simiigo. Na pag sigub, natawakan makaon ko mga duyan. Mga duyan yan. Duyan. Na yung duyan, mabaho sa yan. Bangko simigub? Kung saan kuan? Napauduyan ba? Oo. Dukaing saan? Basta limaway na pagunggungan yan, bangko simigub, bangako. Misan indo maglakiwin eh.
Oh, banga kumisanin do maglaki bini. Bang nakaun duyan, bukon marayawin pagkuan nila rumyaon. Oh, bang lima bay na sa bang denghag wa mo tuma, masyaallah taala okay. Oh, sa bang lima bay na ang pasimigob ana. Allahu akbar. Naunin bayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man akala thuman aw basalan isyusulong ni inamuin nakaun thum bawang aw basal atawa sibuyas na tiap silan sin kay na ulama iban na sin uno-uno na amoy makarihil at baho bangog ha simod nalong niya falyatazil na lumayo siya din kamo hakaywan riwayat falyatazil masjid na ayaw siya sumud pa masjid na mo ayaw siya sumud uno-uno aun sayan amoy baho na pag iyan mo, Allahu Akbar, inharaig mo ramikyan, nakabaho biyayan ni biyat ko biyan, na maraw pa, ni, di na siya pakain, pamasjid. Oo. Ang kadawang ko pamasjid, magsutsi, maglano singkatan, uno-uno. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, along sin Jabir, in sugpat sin hadis kaina, wal yaq'ud fi baiti maraw pa siya long niya iman timutog na hunin ni limingkod na habay niya long niya bayan bima naman ko sumbayang dun nakaw sambayang bangko nagbabahuan nakaw sin mga ini oo gayat to nam long sin Jabir pianglangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in amin kumaun sin sibuyas nam nahambok adlaw long niya nakaon kami sablaw ni hajat amo natin kiaunan na bayin biyayaan kami long niya naraog kami long niya, na nakakaon kami. Na inakikamo long niya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, isyo long ni nakaon sin amoy bunga, ay amoy bunga kahuyan long tabang mga kato, isyo nakaon sin amoy kwan yan. Sin amoy mambaho yan, at inamoy sibuyas yan. Na falaya karaban na masjid na hada, ayaw kamulong niya sumuk mari. Masjid na mulong niya. Fa innal malaika, sabab long ni malaikat, ta'azza mimma yata'azza minhu al-insan na magkamudarat na sila bang biyasin kamu amun mudarat kugdanan in mga imanus siya. Di mana bang kita niyo pagkahuan in mga malaikat kaunuhan day sab kabahuan. Malaikat kaunuhan kabahuan day sab. Na biyan ang kanda bang ang mga kuan biyato marayoin amuin lang ta amuin di mga marayoin nagpalalanan na mahamot nagpahamot-hamot. Na ala kullin, mataod pa siya to. Sagpila natin. Ang pa? Away pa sa, layo-layo pa. Na, ganapan ta, kapila na to. Din ha mga adab, na amuin, di maglumi ha masjid. Na hindi maglumi ha masjid, ininikingatan na to na ba? Oo. Nabang ang mga pisak, nareyo ko sumupakain pamasjid. Oo. At tawakan nakarik mga najis, ayaw ko sumud pamasjid. Iga na. Ang da sapat biya mga umunay ni long ta lanu-lanuan. Na inamuin long tabihayan beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inamuin hambuk adlaw amuin long sin mga sahabat hawak to kami long niya naglilingkod-lingkod long ni Iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tagha na sadya long ni aun hambok Arabi. Tawrim ba? O tawbok ko namin taw nang labay-labay sadya tawa amun awam yaon. Nanangihi karo katu kay kaunin kay ngatan rin hadith yan nangihi. Na pagputsin mga sahabat atin ay uno nila yaon. Atin ay langon nila. Langon nila biyang pupuon nila. Sawab na mangihi mukod ito marayaw. Oh, naunin na si Rasulullah, da'u. Ayun lang, pasarin na. Bimana paunuhan niyo, patalusan niyo na. So, awam yan, awam. Wala niya yung kaingatan. Patalusan niyo lang niya. Pasa ayaw niyo kwa na, ayaw niyo bugto ay nunoy ni. Inamin pag nadis niya yan. Doon. Na, naubusman niya to. Tiyawag na siya sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ampa niya daytaan. In masjid ini bukun pagnanadisan, pagdulugnian. In masjid ini na pagdidikiran pa Allah, pagsasambahayangan, pagbawasaan Quran. Na ampa niya yun ini. Bang mga to biyaytaan biyayat to. Kada ayulong ni baliki. Na in mga sahabat biyaytaan na siya sin Rasulullah amuin papabusukan kaagi inun bayat to. Inamuin ihi niya to.
na ba't da suminop. Sabab na mo kung pa'y masjid si Rasulullah, biyasin bihay on tiles, marble at simento. O, innakaw na to, long tana lupa pa biyayan. Bima na bang aun hibusog mo, suminop da. At awakan bang aun naglura din doon, na katabunan da siya biyayan. Nabiyayat yun lang. Yato din ang mga adab. In mga ini, hibay ta sadya. Saan yung biya kato, kaya hatihan na to. Sa amon mga tao awam, iban sin mga kaanakan, kabataan. Baytaan sin ayaw papaglumion. Aun hambok babae nagtawaf. Hama sa sin Umar ibn Khattab, radiyallahu anhum. Hambok babae nagtawaf. Majizum, biyaon sakit niya ba? Pag gusto ka lumi bihayang, na ya kaulong niya ipon sin Allah, dito na sadya kaulong ni Habay. Oo. Ayaw kaulong niya, ayaw long niya, dihilik kamudaratan in mga tao. Sakit siya biyan. Biman, nabi makapaglumi ba siya, iban makarihil baho. Na nawapat manin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, o natod imyan, nalaw na inaglang kay mo at amo hindi ikaw kalaw ni papagtawafon, nalaw niya yato, nalaw niya, nawapat lang niya. Nalaw simbabay yato lang niya. Banglong niya, wakto siya buhi, nagtaat ako kaniya. Biya dahat ko sablong niya, misan siya lang niya way na rin doon, di ko siya lang niya sulangon. At niya, di ko ratulong niya sulangon. Bang pasasakit, yaon na, sakit na, madyuzuma, biya panyakit ba? Oo, bukon marakwan biya yan. Na dito na sadya kaulong niya, ayun na kaulong niya, biya mga umunin niya. Amun lang niya, sumuok lang niya mari. Na. Naramik yan, dahin ha mga adab na amo in lagguon in masjid. Lagguon in masjid. Inhati sinamin biya mga lagguon tain amin biya mga masjid. Bima na bukon tabi agaan-gaanon in parakala masjid. In parakala sinamin biya mga masjid yan na parakala dakula. Bang kaumatod, bang sopama biasin atod mo hakaiwanan. Sopama sadya, pagpasawa sadya. Biasin kay walalong niya. Magkat pa mga malakan niyang. Ha? Na bukon saan in biya mga pagsud ni pamalakan niyang biya siya sin sumud palaw sin taho. Bang sopama bihad to in ikaw, in hambuk tao yan, biya liaggo ni inyaon, nalabi suway laggo ni inyaon by sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi adin in paglagbo mo habaisin Allah Ta'ala, atin niya na amo na in bangkaw sumud pabaisin Allah Ta'ala, sumambahayang kaw, amin misanda kuman duang karakaat. Tahiyatul masjid. Oo. Nasabot sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, din ha mga inna min ashratis sa'a, din ha mga alamat ibang tanda sin amun kiyamat, an yamurra rajul fil masjid, in lumabaylong niya in tawyaw na masjid, la yusalli fihi raka'atain, di siya lang niya makasambahayang duang karakaat, misandak man duang karakaat. Bimana, law ni Dr. Nabulsi, hinangun in masjid inilaw niya biya, uno ini, daan, paglabay-labayan sadya. Nasabot niya ini, pasal aun dito ha, Damascus ha, aun dito masjid Umawi, Umayyad Mosque. Oo, Masjid Umawi, dakula din dito. Nainyad to, matao din man in lawang niya. Pag-uus bang kaulumyo ding hambok pahambok, tampat bihayan na makajadi ka umuno. Lumaway din dito. Na amunad tulong niya, inamin biya, hinangon biya, bakay, atawakan kalalangukan na sadya. Hinangon biya unin biya uuntasan. Sabi kulong nin masjid, uuntasan, paglalabayan sadya biyayan. Suway long bang kau sumud mong pamasjid, bimana, lagbuon mo sin yung bay sin Allah Ta'ala. Namisita ko, bisita ko sin Allah Ta'ala. Nabang kau simud, umuno ko. Atin niya, misanda ko man sumambayang duang karakaat. Misanda ko man duang karakaat. Na nasabot, nasabot, banglong niya, nakasud siya kan na aun miyaksud niya sadya, aun hajat niya sadya biyan, so pa maun sa aun kaya lupahan niya sadya biyan, so pa mabiya di kato, piyong niya sadya inyaon, ataw tiambo niya nakasud siya, ataw kan aun kaya lupahan mga kuwan paniyap biyan, pagusway ayl niya,
na hadi na siya makasambayang duang karakaat, tumasbisad siya sin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Makatu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tasbihan niya tumakatu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, demikian aun hati din di kato nakahinang sin Rasul sallallahu sin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kaya suy-suyin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kana ya'ussul masjid ba'da al-isha. Pagpuas daw niya sin isya, in Umar bin Khattab radhiyallahu anhu banglaw niya mapuas nin isya, uus ni magsambahyang ha. Madto na lang niya sumud. Buko ni sab madto na bang siya to ako sumud siya. Bang siya to halawm hati niya kitaon niya liwuton niya in masjid yaon. Kitaon niya lang niya. Fala yara fihi ahadan illa akhrajahu. Banglaw niya aun palong niya rin doon nagmi-meeting-meeting. Biaway na us na nagsambahayang sa pama, napaunhon niya na. Pagwaon niya na. Bangway na us din sambayang buko na illa rajulan qa'iman yusalli. Amura hindi niya langon lang niya papagunhon niya on. Pagwaon, bangkita ni naguno. Nagsasambahayang. Bimana bang so pamaong pa nagpapangadji, aong pa nagbabas sa Quran, aong pa nagunway ni. Nagsambayang, di langon sin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na amuyad to inbi mga kakahinang sin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na sambil banglong niya, mapuas na long niya. Tambulon na sin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu na to in masjid. Inyalaw ni kakahinang sin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na damikyan din ang mga adab na amuin banglong niya karuan mo na imbang, ti imusun mo na hinang mo. Bima na pagdung mo simbang, bangaw nahihinang mo biyan na butawan ni nalong niya. Kadto na kaulong niya, pangunuray ni, amuin sambaga na long na in panawag-tawag sin Allahu Ta'ala, iban sin Rasul sallallahu ta'ala alayhi wasallam. So in pag-iyan niya, hayya ala salah, hayya ala falah, na hayya ala salah, bima na inyong panawag-tawag. Panawag-tawag yan. Karina kamulong niya magpalinog sin sambahayang, hayya ala falah, manawag-tawag hasupay amo imbi ang mga magparuntungan. Na hambuk wakto aun hambuk buta miadto para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hambuk di na makita. Ya Rasulullah, way na lang niya makaambit kako pa masjid. Karuan nimbang sa buta na siya makita. Way na lang niya makaambit kako lang niya. Fasa'ala Rasulullah an yurakhkisala. Nangayo siya, misan siya biya mga dihilan na siya tugot, hindi na siya madto pa masjid. Misan siya rito na lang ni habay. Farakhasala. Na lang ni okay, misan kaulito na lang ni habay. Di na makita. Falamma walla, timaykod minigman, tiyawag siya nagbalik sinuno. Sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, da'ah. Ay, karima kaulong niya balik. Faqala hal tasma'un nida bis salah. Karukan mo lang nimbang. Karukan mo lang nimbang. Atin niya mo manawag-tawag magsambayang. Fakala nam, puun, long niya faajib. Samba ka lang nimbang yato. Bima na kadtukaw. Bima na kadtukaw. Nabang so pamain niya tulong ni amin buta, iyanda sinasulala kadtukaw, biya din nilang ni intaw makaw niyan. Makita. Sa in mga ini, banghahukuman, ikhtilafin mga ulama. Oon. Bukod na isab hambuk sa din hadith ni Rasulullah. Di isab makawa mahinang ini hambuk. Hiyaon. Hambuk din hukuman niya bukon. Aon na isab ini hukuman. Biyantang sim mga ulama, nagbibidda-bidda in papanaw nila hukuman, bangun wajib in suway madto, atawakan bukon, na nagbibidda-bidda na in papanaw sim mga ulama, sa inkato rin di, iliyaggo, piyangadji ita sa amun hadith yaon, tungod hadith yaon, bang sa upama in buta yato, iyan siya sin Rasulullah, sambaga kadtukaw, bima nabiya din in tao,
makita. Sa bang hukuman niya to na nagbibidda-biddain, hukuman amuin kiwan si mga ulama. Aun kanya pa kanya mga unaway ni mga dalil. In kahinapusan niya bang sumud pa masjid namon imbi paghinangon nato. Maghubo kita ni sino no? Sintaw pa na to. Nampayan aun wakto. Duma pa taong payutang paintong pamasjid. La ilaha illallah. Aun kay ba ng biyayan? Sa paghinangon niyan, haun niyan. Masjidul Haram, iban sinahon niyan. Madina. Inyad to pagputusun. Pag-uwusin na hindi to, bukun da biasin amin indan, biasin di kato. Amin mga lupa, pag-usipusin mga nadisbiyayan. Hindi to na, bangko mamanaw-panaw ha, karandanan niya yan, hindi. Di ka sa makayan way lumi, aw hindi sa maray mga bagun-bun biyan. Sana bukun biasin bukun najis. Pag-usin din ito na pag-unhon yan, pagputuson. Ba't bang biyotang sadya, pagbalik mo ay na. At tawakan di na ka makabalik kakaiwanan mga Masjid Haram, aw nakturi na ka makabalik hagayukoan mo. Bang kita bukon da maindan. Na ang pabangkaw sumud, hitikang tain sikitarampal patuo. Na indua ata, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Memorize nyo rayan. Dua akaw. Mahal ka indua ayan. Indua ayan, sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ini wala siya imian, hamuin kabtangan bi ang mga makaanggaan sadya. Sabda sin Rasulullah, idza dakhala ahadukum masjid, apabila inhang katawrin kanyo sumud pa masjid, falyakul, mamung siya, sumugsog siya, dumua siya, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Kaymanan yan, Bismillah, Allah sumalawat pa ka na pa Nabi Muhammad, ang pakaw amin dumua. Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Na indua ayan malaggo. Nang Dr. Nabo si indua ayan malaggo, may ta. Pasalan unin mana na yan. Ya Allah, ukawaka ko in kalawang-lawangan sin rahmat mo. Na, tungod lang na sin rahmat, mataud, maluag lang ni in rahmat yan. Nabangyan yukab kay musin Allah Ta'ala, sa kawa ka sumud pa masjid, dua ka sinyan. Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Ya Allah, ukawa ka ko in kalawang-lawangan sin rahmat mo. Na ikwanta, yun ba ini? Bang kita sumud, mas sana kita nito, ang pakita umuno, tumikang, biyatusan. Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Tumikang ko biyayan. Na, biara sim pasiar, bangkaw pasiar, before ko siniminian, before ko miano no ini. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ito na akaw, bukun ko suway na dito halaom. Oon. Niya to biya to res abdumo ana akaw biyahan. Na pagsud mo pa masjid, ampa kaw magniyat nawaitu li'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fi. Bang mo sinuhon na numiyat ako lang mo ya Allah mag-i'tikaf. Amin humanti ha masjid ni salukay ko rin di. Na salukay mo rin doon, insyaAllah, hati ni aun karayawan mag-i'tikaf. Naman ko ito makakuanaway ni sabdukain na. Salukay mo rin doon, magniyat ka mag-i'tikaf ka. Na murah-murahan makawa ka karayawan sintaw mag-i'tikaf. Na pag-us bang kaw sab gumuha, na wa idha kharaj, bang siyalong niya gumuha, na hitikang mo sabin unaway ni, sikimurampal palawa. Aung kaimanan yan, nabang wala panghati, nasudgwa dawa. Biara siya si magkaon, magdua, biya si mga magkaon, magsungkit, magunin, suro lima, biyan, pasal model na biyayaw, biya yan. Bima na bang muli limahon, tuulawan na yan, nabi bukon sa at marayaw. Bukon sa rin ang mga adab. Inso damik yan, in pamasjid na, bang kau sumud, bang bumuwa, lawa. Na aun di sabi doa mo, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Na, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Mangayo kau kalabihan dengan Allah. Bimana, pangayuon mo pa Allah, amin bangman niya kau tunyukan pahinang marayaw. May ta, pasal bang kau gimo na pa masjid, dengan masjid, na indakinis na insasatsin amin setan kay mo. Na bang kau gimo, mangayo kau bangman, kau tunyukan dasin Allah, amuin patudyohon niya kau makahinang kau sinhinang marayaw. Amu yan to.
Na murah-murahan, oo, amoy atin din ang mga long tabihayan, amuin unaway niyo. Mga maniot yu adab, tungod sin amoy mga pagsambahayan. Aya alon sin amoy masjid. Murah-murahan, bangmanin mga adab yadto, insyaallah, sada hindi mga kato ini, biasa pantun, in pagpangadji nato ini, biasa pantun, magpun, sin, alta. Ha? Mag-usaha. Biya kaw si mag-usaha tuod. Oh, basal in mangadji kaw, mag-ibadat kaw, mag-usaha kaw pa akhirat. Na inusaha mo yaon, suway siya mapakay. Bangisab ang mga so pa manag-usaha kita niyo, insin na to, tiyaw sadya, kuning karahan niya. So pa, misan hindi ipami mo tubig, di ikaw makapami. Kuning karahan sinsin niya, una, matiyo, matao din na usaha mo, bang mo, di mo usalon pa kayon, di mo hipamising kakunahan mo, uy, kakunahan niya. Ha? Maraw pa sabi niya, uy, kapami niya, uy, kapami, ay, di siya makapami sa, uy, kapami niya. Ayaw sintaw yun, nahipo na inlulunan niya sinipami, di niya usalon. Na maglog sadya siya. Oh. Nabunali sa bangya tuwak tubiya, kakunan niya to, dugay yung sabihin, aun maukay pansin pa eh. Naimbiya ka to, damit yan. Bang aun biya mga napangadji na to bihay ni, yung kakunan na to, pakayon, di man na usalon. Bat bang siya daw siya usalon, nabiyad to na. Mamisad ya ko, tamungon, badyo. Sakali, ibutang mura aunin na tatawan. Mami ikaw sa sakatan, di mo misan parakan nun. So pa masadya ba? Na mahalo na sadya, bubutangan niya. Ha? Mami ikaw taong pa, biya na hal, inday, lawi pa dahil sinhal ka dahil hauno na. Sakali, di mo susulugon, ibutang mo sadya rin doon. At masuot mo makaminsan, ibutang mo, di mo nasulugon. Naway, kumangin na sadya. Nabi adahato, yung pangadjian biya kato. So, in baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, Al-Quran imma hujjatul lak aw alaik. In Quran, dua. In Quran lang niya, dua. Bang bukol lang niya, imma hujjatul lak. Bang bukol lang niya Quran, amuin sumapaat, tumabangkay mo. Aw alaik, atawakan tumuntut kay mo. Kung ano yan sumapaat, bang musiya piagbuna. Liyagi, hinang bang uning daakan sin Quran. Kung ano yan tumuntut kay mo, bang mo hiyaman-haman, iwan wala na piya kay iwan iusal, bang uning daakan kanya. Nabi adahat yung katahan na murah-murahan, ang man pagbarakat sin Allah in amuin pangadji na to harom ini, sa tabang man kita niyo ano garaan sin Allah Ta'ala, amuin bi mga muna-muna, amuin asada in kita niyo timatarina, magkari pa masjid, insyaAllah magduruhon pa, labi aula, in uno-uno din ang mga adab sin para kalah masjid, maparagbos na to, na bianhat to, supaya kita niyo makapagsama-sama, insyaAllah ta'ala bi mga sumbahyang. Sa wala pangasuon niyo. Nakalaom mabay mga subangway na dapat kita ni makasambahyang. Na dumuha na kita niyo insyaAllah. Next one in next siyo. Ada kala iton mujahid. Yari maray kalu bang siya makwan. Tawag-tawagan mo man siya. Bang siya alhamdulillah. Oo. Yari ray magkukan kato. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.